¿Qué tal? Soy yo Facundo, un placer, gracias por estar aquí. Vamos a hablar la parte 2 del método Esta Recta, que hace un año y medio, 2 años, no subo contenido al respecto. Así que vamos a hablar en esta ocasión de lo malo, de lo bueno y qué recomendaciones yo daré para, en mi caso, o en su caso de ustedes, eh, de sus patologías, cómo pueden acompañar el método Esta Recta con ejercicios o en su día a día general. Bien, empecemos con lo malo. Lo malo es la parte de dolor. Al principio, cuando usas mucho, cuando las primeras semanas, cuando vos lo usas, es como que no duele tanto que a veces decís, ¿por qué voy a seguir usando? Me duele mucho. Pero eso en la página web dice que te acostumbras después de un tiempo. Bueno, yo me acostumbré un poco, pero era tanto el dolor que básicamente después de un tiempo no pude seguirlo y me di cuenta de un par de cosas más que le voy a comentar. Después otra cosa mala que en su página web, en su biografía de Método Esta Recta, dice que después de un tiempo, cuando se hace el enfoque duro, como la parte de los dientes, la parte posterior, como te queda un espacio o no puedes morder correctamente cuando lo usas mucho, el método está recto. Y básicamente eso, que eso será los principales que no me gusta para no usar el método está recta. Eh, yo lo que he notado que el enfoque duro es si querés más resultado solo con esto, o sea, si no querés complementar con nada o no querés hacer algo más para solo usar el método está recto. Pero yo recomiendo cuando, cuando se use esto, no usar el enfoque duro para que no pasen las secuelas que yo estoy diciendo, sino usar el enfoque blando, que básicamente es no usarlo tanto tiempo del día, sino un par de horas o, antes de o usarlo un rato para hacer ejercicio o tu entrenamiento para fortalecimiento de columna o brucismo o tu patología física que tengas. En ese caso yo lo recomiendo más cuando vas a usarlo, cuando vas a hacer tu tratamiento, porque es como un plus eh, que vos puedas tener propiocepción de la mandíbula, de cómo es tu mordedura, de mientras vos entrenás y más, más, te da más equilibrio. Y lo que yo comento es el mewing también, que es básicamente poner la lengua en la parte de arriba, básicamente en el dantian. Es, antes que llegue este diente, tú pones la lengua y, y bueno, es como que te da una cierta compostura o cierto control cuando haces estos ejercicios porque como que tu columna, tu ser se estira más y y la mordedura la controlas y puedes hacer mejor los ejercicios. Yo he tenido mucha mejora gracias a eso. Eh, Después, para dormir, yo recomiendo usarlo para dormir, no sé, no todos los días, pero sí, no sé, 3 veces a la semana, por lo menos. Yo noto eso, que los resultados con 3 veces a la semana usarlo a la noche y después cuando voy a hacer el ejercicio lo uso, eso sí o sí lo uso cuando voy a entrenar, cuando yo lo comenté, o mis ejercicios posturales. Yo recomiendo eso más que nada. Después, ¿qué ejercicio recomiendo para usarlos complementando el método esta recta? Es básicamente hacer natación. Natación, la verdad, para quien tiene escoliosis como yo, o tiene problemas de columna, o básicamente que quiere entrenar cada parte de su cuerpo de manera armoniosa, recomiendo natación, porque entrena cada parte de los músculos, más que nada la columna. Es como lo recomiendan, dicen que es el ejercicio perfecto, o sea, el entrenamiento perfecto para hacer para alguien con escoliosis o con problemas posturales o alguien que quiere entrenar. Y además con calistenia.
Si además querés definición, musculatura, o en mi caso que quiero fuerza y quiero flexibilidad, que también complemento con yoga, eh, ese básicamente sería mi recomendación en base al deporte. O bueno, el deporte que hagas, complementarlo con calistenia o con yoga. Más que nada el yoga porque te ayuda a flexibilizar mucho la columna y no hace falta un yoga espiritual para empezar. Hay muchos tipos de yoga que son para más que nada físicos o más que nada para lograr cierta flexibilidad o bueno, hay muchos videos en YouTube también como de flexibilidad, si es que no se puede concurrir, porque yo a veces entiendo que por cuestiones económicas eh, no es algo que se pueda tener muy presente en eso, hacer yoga o hacer natación o hacer esto y el doctor, la obra social tiene muchos gastos y yo entiendo eso, yo he pasado por eso y más que nada me ha tocado hacer ejercicio en casa, porque yo a veces me he tocado etapas que no puedo concurrir por cuestión económica a gimnasios o a tratamientos. Así que si yo tuviera que hacer mi rutina eh, sin esto, bueno, yo lo que haría, hacer el Mewing, averigüen Mewing, eh, y mientras hacer el Mewing, hacer los ejercicios de flexibilidad, de fortalecimiento, y tratar de no hacer pesas al principio, porque si vos tenés la columna como yo contracturada, que no tenés flexibilidad, no tenés fortalecimiento en la espalda baja, la parte posterior, no, no es buena idea. Y eso es lo que me dijo la repejista, es una especialista de columna. Y cuestión, bueno, trate de hacer eso, de lo que le comento. ¿Qué otra cuestión vamos a hablar? Eh, bueno, creo que eso más básicamente son mis consejos que quería darles. Eh, eh, Ahora le voy a tener más en tanto como que el desarrollo de mis ejercicios o cómo voy haciendo las cosas o método de entrenamiento. Así que muchas gracias por asistir aquí y que tengan una buena tarde, buena noche, donde me cambio. Gracias.